Insung Maicham, August tarik 17. A thupi: Gingtute hindan ding. Romte bung 12, chang 14 leh 15. Nangmau hun sugentheite chu maljawl unla, hamsia law kiu in; kipâkte chu kipâkpiu inla, kapte chu kappiu in. Lal Jesu ngei khan, La mêlmateu hepiu inla, a sugentheite chu pauchap piak un. Mathai bung 5 chang 44, a ti. Ama ngei in a thilbawl in a tâklang bawk ahi. Lal Jesu a mat zan ua thiampu lalpen vêngtu bil Peter in a sâktâk piak ah, himaleh, Lal Jesu chun a sudam kit mai ahi. Cross ah a khetden nung unle, ama khendentute chu a gitlonau ngaidam dingin Pathian kiang in a dot piak hi. Jesu zuitute i hi ziak un a thilbawl dan i etton ding uh ahi. Midang hamsia lawtu i hilo ding uh ahi. I kiang kîmvêl leh i invengte, kâni leh haksat ni ah panpite, a kâni ua kappi mai theite hi a Pathian thu ma ma a, midang henêmtu pha tak ahi thei bawk hi. I Pathian thu ngei inle, Kapte chu kappiu un, ei ti ahi kha. Zia chu ahi zing lai in, kapte kappi thei kei lo, lawtinna a chan uh kipâkpi sâng ah itsikna lungthim nei sek gingtu hi a lau um in thil khawk tak ahi. Pathian thu chun kipâkte chu kipâkpi mai dingin ei doi ahi. I lawsap lai ah lawi leh paite lawtinna kipâkpi hi haksatna tiang le a um ngei in a, khenkhat chun a lawtinnau kipâkpi thei kei lo, a lawsap ve tho ziak ua lungthim nuam ziang le a um sek ui. Zia gual lungthim chu Khrista a pat pawt hileh a kilawm pua. Kipâkte chu kipâkpi mai le hin i lungthim chawldam mai intin, i sêl bawk in a, zia chu Pathian doidan le ahi bawk hi.